Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah hong muak kik leuleu ngei le maw. Tuni in ah hih i video tawh i gensuk dingin ah Saikan a kici Sente hi-in ama i tuahkhak thute, testimony thupi le a zaknop mahmah le a khasiathuai mahmah thute tuni in ah gensuk ding hi hang. Awle, i thu ah i lutsuk ma in ah KT channel subscribe hong pia nai lo na hih khak zenzen leh subscribe nong na meksak aw le aw. Awle, i thu ah lutsuk pah mai ni. Kei pen leitungah khang khat nuntakna dingin ah a genthei mahmah ka hi hi. Tua in ah ka nuntak ziate hih bang ahi hi. Ka neu tung panin ah genthei mahmah, haksa mahmah kawmkal ah a khangkhia ka hi a, leitungah a thupi penpen in ah Pasian zong hi lo in ah sum le pai hi a ci den pa khat ka hi hi. Tua bang ka tuahto theihna pen a hangin ah kum 8 ka phakin ah ka nu le ka pate hong kikhen in ah ka nu in ah ko unau li hoih takin ah hong kem in ah an hong pia in ah genthei mahmah, genthei mahmah hi. In ah mite in puan thak a neih ciangin zong kinei thei lo. Mite in ah na thak khat peuhpeuh, soklek khat peuhpeuh a neih ciangin zong ka nu in ah hong pia zo het lo in ah sangkahna zong sunsiah kician kipua ngei lo in ah tua danin ah ka nu in ah ko unau li pen hong vak in ah hong kemto ahi hi. Tua bang thute ka theih tohtoh ciang, ka tel tohtoh ciangin ah bangbang hileh ka nu gim lua mahmah ahih manin ah ken ka nu nasep ka huh kul ding hi ci-in ah ka khentat a, ka neu kum 8, kum 9, kum 10 kim ka phak panin ah sang kah zo nawn lo in ah ka nauteng kahsak in ah kei le ka nu tua danin ah sum zong in ah ka kipei kei uh hi. Sum zon pen na haksa mahmah a, a zat pen nop cih takin nuam hi. A sawtna ciangin ah na lah sem zo kician lo ka hih manin ah, gim lua ka hih manin ah bangbang hileh ci-in ah sum ngahna ding a hoih mahmah khat ka mu a, tua in ah bang hiam cih leh zu le khamtheihte zuak ding pen ka mukhia hi. Tua ciangin ah ka nu in hong phal het lo in ah tuate khawng kul kei, dawnto kha lecin nang a dingin ah poizaw ding hi. Hih danin ah tua ciang si lo khin i hih manin ah si lo ding hi hang. An ngawl in ah si buang lo ding hi hang, tuate kul kei hong ci in ah, ahi zongin nasep gim lua mahmah ka hih manin, nu aw, ken na sem zo nawn lo ding hing. Sumzonna bek mah ka lungsim ah om ahih manin ah zu sese zong zuak kei ning, van zuakna khat peuhpeuh tawh sumzon ka sawm hi ci-in ah ka gen hi. Van zuak ka kipan a, tua ciangin ah zong tua zahpi in ah met het lo ahih manin ah bang le bang le ci-in ah zu ka zuak ta hi. Tua ka nu in ah ka zu zuak hong theih takteh hih dan nasemte tawh kei kihon nuam lo hing. Hih panin ah paikhia in, na ut kei leh tua dan zute, khamtheihte zuak lo ding hi teh ci-in ah ka nu in hong thuhilh hi. Ahi zongin ah nasep pen kihta lua mahmah ka hih manin ah ka paikhia mai a, zu ka zuak a, khamtheih tuamtuam ka zuak hi. Ka omna pen gamgi, Sen le Kawlgam gamgi ahih manin ah, Muse ahih manin van zong kikhawng mahmah lel hi. Ahi zongin ah hun khat ciangin ah ka nu gen hong tangtung mawk in, khamtheih tawh kidiah in ah, khamtheih tawh kithuah in ah, kei mahmah a zuak pa pen a khampa ka hi ta a, a zangpa ka hi ta mawk hi. Tua ciangin ah, tua bangin ah kum bangzah hiam khat nungta in ah, mite in ah nidang in ah i van zuakte deih in ah hoihtakin hong ho hi mah ta seh leh, hong sawtsawt ciangin ah tua dan kizuak zo nawn loin ki-amta in, i vante kibuaksuah in, a tunna lam kithei loin kikiam kik in ah, mite in hong zahtak mahmah khat pen mite i zahtak het loh kisuak a, mite in ah bangmah a hong mu nawn lo in ah, khua sungah ka vah ciangin zong min hong awlmawh hi nawn dek lo hi. A ut bangbang un ah hong nawk sung nawk to in hong paisan ziahziah mai hi. Kei mahmah zong ka kingaihsut ciangin, aw, hih dan ding ka nu in theikhol a, vankham zuak ding, zu le zate zuak ding hong deih lo ahi ve maw, ci-in ah ka kingaihsun hi. Ahi zongin ah kei le kei deihtakin ah hih khamtheihte ngawl ding hing, mite in ah bangbang hong ci zongin ah ka kikhel ding hi, ci-in ah hangsanna ka nei hi. Ahi zongin ah ka ngolh taktak ding ciangin ah ka ngawl zo tuan kei zel hi. Tua danin ah zu le khamtheih tuamtuamte ah pukin ah buai nei het lo takin ah khua sungah lu le taw phawk loin ah ka nungta kha hi. Tua panin ah khatvei ka cih nading mahmah thei loin nin cih takin ningin ah khamtheih mahmah zong, a nopna zong khat mahmah zong ka theih om nawn lo ahih manin ah, tua danin ah haksatna ka thuak takteh ka nu ho leng hoih ding hi cih ngaihsutna khat ka nei a, ka nu ka ho hi. Ka nu ka ho tak ciangin ah, nu aw, khamtheih ka hihna panin kisik lua ing, taikhia nuam ing, koici danin ah suakta thei ding ka hiam, nu aw? Nu aw, kei hong ciah nuam ing, ci-in ah ka gen takteh ka nu in ah bang ci hiam cih leh, ka ta aw, hong ciah in, hong ci het loin ah bang ci hiam cih leh, ka ta aw, koi-ah om na hi hiam? Ka ta aw, koi-ah om na hi hiam? Na omna hong gen in, kei mahmah in kong la ding hi. Bang hang hiam cih leh nang na om loh ciangin, kong muh lohna a sawt ciangin ah ka lungzing in ah ka lungkham mahmah hi. Hong it mahmah ka hih manin na omna hong gen in, kei mahmah in kong la ding hi, hong ci hi. Tua ka nu kammal ka zak ciangin ah ka khitui luang mawk hi. Aw, ciah nading inn na thei hi ven, hong ciah ve, hong ci het loin ah, kei mahmah in kong la ding hi, ci-a hong kammal gen ka bil ah hong tam ngeungeu pen khum cih takin khum mawk hi. Tua ahih mah bangin ah tuni-in hih ka testimony a ka genna a ngai mipite in ah, na nu in nang it mahmah, na pa in ah nang it mahmah hi cih pen na phawk lecin kong deih mahmah hi. Tua ciangin ah ka nu in ah na omna hong gen in hong cih takteh ka omna ka gen a, ka nu in hong pi hi. Ka nu in hong pi in ah tua ciangin inn ah hong ciahpih a, inn panin zong Pasian nasem pastor-te in ah thungetsakna hong nei in ah hoih takin ah ka kiho khawm uh a, tua kipan pen zu zong ka dawn nawn kei ding hi. Mi hoih in kei zong om nuam ing. Hih bangin ah mi tampi tak pongman takin ah a om laitakin kei pen a hih bang lawmlawm a ka gamtat, hih bang lawmlawm a khamtheih ah ka bual pen kisik lua mahmah ing sia aw, ci-in ah, siapa kiang zong ka gen a, siapa in ah bang ci hiam cih leh, na kisik leh zong maw, nang i pilna, nang i theihna, nang i siamna bek tawh koimah tung lo ding hi ci ei. Tua ahih mah bangin ah Jesu hong bel inla, amah pen Pasian ahihna thute hong tel sawm semsem inla, Jesu thute hong kankan lecin, tua hileh Jesu tawh na haksatna khempeuh na nawk zo ding hi, ci-in ah siapa in ah hong gen hi. Ahi zongin ah tua laitakin ah tua Jesu cih khawng ka awlmawh tuan kei a, leitungah thupi ka sak penpen pen Pasian om lo banah sum le pai pen a thupi penpen hi cih pen ka ngaihsutna hi tawntung ahih manin ah tua Jesu thute khawng ka phawk tuan kei hi. Tua ciangin ah kei i pilna le kei i thahatna tawh inn, ka nu inn panin ah hanciam in ah mihoih ka suak hi. Ahi zongin ah hun hong pai, hong pai, hong pai in ah kha thum khit ciangin ah zu le sa ka bual kha kik mawk hi. Kidek sawm mahmah hi taleng, kidek zo ngiat lo in ah tua bangin ah ka om hi. Tua ciangin ah zu le sa bual kik leuleu in ah ka inn nusia leuleu in, Tua bangin ka om takteh pastor pa in ong thugen pen ka bilkhang tam caucau in ah, nang hoihna in bangmah tawk lo ding hi. Jesu khephung ong zuan in. Jesu tawh na hihna bangkim phukhawm ni. Jesu ong ki-ap in ong ci pen ka lungsimah ong om ceucau mawk hi. Kha thum khit ciangin ah zu mun le phual kham theih mun tuamtuamah ka tung a, nin cih takin ning ka hih manin ah ka lawmte ka sam a, ka lawmte kiangah bang gen ka hiam cih leh, lawm le gualte aw, bangbang hileh tua kipanin ah kei pen zin sawm ta ing. Hih leitung pen zong ning mahmah ta ka hih manin ah, bangbang ahi zongin ah hih panin ah i kimuh tawpna hi ding ahih manin ci-in ah mangpha ka lawmte khak in ah mangpha pia in ah, tua panin ah zin dingin ah Sengam lamah pai phei hing. Tua ka paina ah puan kilaih nading zong pua tuan lo, tem khat pua ziau in ah tua dan tawh a pai phei ka hi hi. Gamgi ka tun ma in ah ka lungsim khat ah bang om hiam cih leh, nang mi kician lo mahmah khat khualzin ding a pai na hih leh, na u na naute in zong ong deih lo khat mi in ong deih ding sa na hiam? Hoihtakin na om leh mun khempeuh ah na ta ding a, hoihtak na om kei leh mun khempeuh ah na ta kei ding hi, cih pen ka lungsimah ong lian mahmah mawk hi. Tua ciangin ah kei zong hoihtakin ah kingaihsun in ah khawl in ah, kei pen hoih nuam lo hi lo a, a hoih zo ngiat lo hi mawk ka hih manin ah, bangbang ahi zongin ah si mai leng zong kei a dingin ah a hoih penpen hi zaw ding hi, cih pen ka ngaihsutna ong lian mawk hi. Tua tak ciangin ah kei zong hi mah hi, hoih mah inteh cih khentat in ah ka tem dokkhia in ah ka khut ngawng at hing. Tua le tua bangin ah at in ah sisan phul khia ziahziah, luang khia ziahziah hi. Tua ciangin ah ong sawt pian ciangin ah ka lu ong vai in ah ka mit in khua ong mutel nawn lo in ah ong om biaibuai hi. Tua ciangin ah tua danin ah lumsuk in ah ka om a, tua le tua laitakin ah awging khat ka za hi. Tua awging in ah bang gen hiam cih leh, ka tapa aw, nang in ah tu in ah sih na ut hi. Ahi zongin ah si hi zenzen lecin na tun nading mun na thei na hiam? Cih awging pen nih vei sinsen ong gingsuk ka za hi. Tua tak ciangin ah ka lungsim sungah a nidanga Pasian thu khawng a lunglut ngei hiau lo khat pen, aw, tua pen Pasian hi ding hi cih khat pen ngaihsun in ah, kei si leng pen Pasian kiang tung kei leng koi teng tung ding ka hiam cih zong thei tuan lo hi. Tua le ka nuntakna pen hih ka pumpi pen sat cih takin ong sa beba in ah, tua ong sat tak ciangin ah ka lungsim sungah, aw, hell gam a cih, gawtmun a cih hih danin ah sa ding a, genthei mahmah ding hi kha ding hi, cih pen kei le kei a ka lungsim bawltawm tawh ngaihsun hi. Kuamah ong gen zong hi tuan lo hi. Sat cih taka a sa beba in ah ka om hi. Tua ciangin ah kei lungsim sungah, e, hih dan ahih leh si nuam keng ei. Pasian kiang zuat phot kul in ci ei, ci-in ah si ut lo kik hi. Ka lungsim sungah tem tawh ka khut ki-atna pen mek leng si pen luang kha nawn kei leh hoih ding hi cih ngaihsun a, ka khut taklam tawh ka khut veilam mek dingah ka kithawi ciang tang zo nawn lo hi. Ka lungsim danin na pai thei nawn lo. Tua le mi pau lunglung in ah ong neh semsem in ah tuate in ah zato ong na puak na hi hi. Tua pen ka theih kikkik ciangin ka lawmteng mah na hi kik hi. Ka lawmteng in ah zato ong na puak in ah, tua panin ah ka nute in ah na za in, ka siapa uh ahi pastor pa, kei tawh bel kitam thuah ngei lo, ka nu tawh a na kithuah ka nu i meltheih mahmah khat na hi ahih manin ah, tua in ah ong delh hi. Tua ciangin ah zato ah siapa in ah thu ong ngetsak in ah, tua takte ken bangci ka hiam cih leh, sia aw, hih danin ah leitung nuntak pen cimtak lua ing, zong ut nawn kei mai ing. Tua hangin hih teng a tuak hing. Ahi zongin ah hih teng ka tun lam zong ka thei kei a, ka theih ciangciangah van panin ah awging khat in ah ong ho hi, ci-in ah ong ho dan teng ka gen hi. Tua ciangin ah siapa in, aw, Jesu hi dei ve maw? Jesu in ah nang it mahmah hi ve maw? Tua hi mah bangin ah tuni in kong ngaihsutsut ciangin ah nang pen Pasian Jesu in ah ama nasem dingin ah hong deih mi khat na hi hi cih ka phawk hi. Tua ahih mah bangin ah hih dan gamtatnate pel inla Jesu hong zuan in. Jesu hong zuan photphot lecin hih dan gamtatna khempeuh na pelh thei ding hi, hong ci-in ah siapa in ah hong gen a, tua Jesu pen lei le van a bawl a piangsak Pasian hi a, amah in a sep theih loh le muh loh khat zong nei lo in ah na khempeuh thei-in ama kiangah i ki-ap nak le amah in ah tavuan hong la ahi hi, ci-in ah siapa in hong gen hi. Tua ciangin ah zato panin ah ka tuak tak ciangin ah khat veivei ciangin ah Lai Siangtho sang kah ding ka lunggulh a, khat veivei ciangin ah hoihtaka om hithiat lel ding, zu zong dawn nawn tuan lo ding cih ka ngaihsun hi. Ahi zongin a kizo lo ding cih pen kei le kei a kithei ka hih manin tua Jesu a kigengen pen kan leng hoih ding hi, ci-in ah Jesu thute siapa kiangah va kan in ah, koici dan hiam, amah pen Pasian mah maw, ci a kipanin ah hoihtakin ah ka kan hi. Siapa in zong a hun neih sunsun teng mah tawh hong genpih, hong genpih in ah nuam ka sa mahmah uh hi. Tua ciangin ah siapa in, hi thei hi leh nang pen Lai Siangtho sang va kah lecin hoih sa ing, Pasian in ah nang pen zatnopna hong nei hi, ci-in ah hong gen khit banah thu zong hong ngetsak hi. Tua ciangin ah kei lampang panin ah kizo lo den ka hih manin ah kei paikhia zel in ah, ahi zongin ah siapa in hong muhsim in ah bang ci hiam cih leh, nang pen Pasian ii ompihna ngah ding na hi, Pasian in ah hong makaih ding ahi cih pen hong gen tawntung khat ahi hi. Tua panin ah bangci pai zel ka hiam cih leh, zu le sa mah ah zong puk dekdek zel in ah, zu le sa pai ding, ka lawmte tawh kithuah ding, tua mun ah pai ding ci-a ka kiho nasa bang uh pen, e, kei pen Pasian tua dan ding hong deih lo hi cih ka kingaihsut lian ciang, ka kiphawk lian ciangin ah tua panin ah ka khawl a, a den ciangin ah tua ka paina ding lian san ah palikte pai in ah, kiman uh hi, na lawmte kiman hi, mi tua zah kiman hi cih pen thuthang za zel hi. Tua danin ah thum vei vilvel pai sawm lian, pai dia zong kithawi lian. A hiang a tua panin ah Pasian hopihna ci diam aw ngah in ah ka khawl kik liante pen tua mun lianta pen ka lawmte na na kiman den kei uh hi. Tua taktak ciangin ah pastor pa ii hong thugen pen ka tu hong tangtung ahi ve maw? Kei pen Pasian ii deih mahmah khat hi ngei maw cih pen kithei in ah Lai Siangtho sang kah dingin ah ka kithawi hi. Lai Siangtho sang kah ding i cih takte sum 30000 tua hun lai-in bei ahih manin ah 30000 ding zong nei lo hi. Ka nu kiangah ngen in ah ka nu'n zong tua zah ding nei tuan lo hi. Ahi zongin ah Pasian tungah ki-ap ap in ah, Topa, nangma thuthuk sin ding nong deih leh ka sang sum ding vaihawmsak in ci-a ka ngetnget hi in ah, ni khat ni ngen, ka ngetnate hong lawhcingsak tuan lo, ni nih ni thumte hong lawhcingsak tuan lo. Sang kah thei lo kha mai ding ka hi ve maw ka cih zing cianga sang pai ding bang ahih leh, tuni nitak lian in ah ka siapa uh, ka pastor pa uh in ah hong ho in ah bang gen hiam cih leh, aw, na sang na kah nop taktak leh na sang sum ding pen hong piaksak, a min gen nuam lo khat in ah hong piaksak ding hi. Na kizo hiam? Saikhan aw, na kizo hiam? Ci-in ah hong gen takteh, aw, Topa'n ka thungetna hong dawng ahi ve maw? Kizo ing ei sia, Lai Siangtho sang va kah ning ei, ci-in ah ka kiho uh hi. Tua panin ah Lai Siangtho sang ka va kah a, Lai Siangtho sang ka kah sung tom gen leng, ka sanggamte khat in ah hong ho in ah, lawm aw, sanggam aw, i sanggamnu khat dam lo in ah gim mahmah ahih manin zato ka zuat uh kul ding ahih manin ah, no Lai Siangtho sangah thungetna nei den cih hong thei ka hih manin, tua Lai Siangtho sang panin ah thu nong na ngetsak un aw, ci-in ah hong vaikhak hi. Kei zong ka lawmte kiangah zingsang devotion khawngah gen in ah, tua ciangin ah thu ngetsak in ah, a kal nihna hong ho kik in ah, zato a siavuante in a natna pen en in, lungno khat mahmah zong mu lo. A set uh a hoih lo ahi tam ci-in khatvei en pha kik in ah, lungno khat mahmah zong mu tuan lo uh hi. Tua ahih mah bangin ah no teng in sangkah naupangte in thu nong ngetsakna uh hangin ah i sanggamnu dam hi ci-in hong zasak hi. Tua panin ah sangkah naupangte kiangah, lawm le gualte kiangah lungdam hong kohpih un ci-in ah ka hel leuleu hi. Tua ciangin ah sang naupangte in ah zingsang mi inn ah va pai a thungetsakna hun ka nei zel uh hi. Mun khatah ka va pai uh ciangin tangval dinga kithawi kum 12 gual a taltang lianah a bawk velval omin a nu le a pate kiang ka dot leh a nu le a pate in ah sawt lo in ah hih pen ka ki-at uh kul ding hi, hih pen lamdang mahmah hi ci-in ah gen hi. Ken bangci ka hiam cih leh thu hong ngetsak ding hing, thungetna tawh hong panpih ding hing, ki-at loh theihtheih dingin Topa in hong damsak ding hi ci-in ah ka gen a, kal khat sung vilvel tua pa ding bekbekin thu ka ngen a, kal khat khit ciang ho in ah i sanggampa ka tapa uh a tala bawk at ding ka ci uh pen tu-in ah dam siang sitset hi, bawk nawn lo hi hong ci-in ah hong ho tak uh teh, e, Pasian in ah kei hong zang taktak mah hi ve maw? Pasian deihna taktak mah na ngah kai ve maw? Bangbang ahi ta zongin ah Pasian i thukimpihna ngah ka hih manin ah ci-in ah kei le kei zong tua panin ah Pasian om lo nidanga cici kim lai, Pasian om taktak hi ci-a a kip mahmah pa khat ka suak hi. Tua ciangin tu-in ka vision pen ahih leh migilo khamtheih guihtheih laka a awk a hehpihhuai mahmahte gupkhiatna lai thu genpih ding le amau i nuntakna mahmah hong suahtak theihna ding pen tua pen ka sawm penpen le ka sep ding penpen hi. Tua ahih mah bangin ah ute naute aw, ei lungdamna thu i ngah khit, i up khit, i san khit ciang bek hi lo a, en i san khit leh zong a sang nai lo, a thei nai lo mi tul tampite a dingin ah panla a na a sem dingte i hihnate kiphawk ciat ni. Tuni in ah ka testimony genna hangin ah nang a dingin ah mi hehpihna neihna, nu le pate i itna a thei ding le nu le pate it a khamangthangte a vei ngiat dingin mimal kim a dingin ah ka testimony Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen.